mencoba merapikan rumah yang lama telah hancur termakan oleh waktu. Berhilir nih, berhilir ada mayat, mayat diriku sendiri. Sudah lupa caranya bikin tas bagaimana ya. Bikin tas tali sama daun. Bikin tas tali sama daun ya. Daun. Ini talinya gimana? Tali mana? Tali. Ah, ini. Mari kita buat tas. Erat dapat tas. Bawa senjata. Terbaik megangnya itu. Kali ya. Yes. Kita terus minum 2 kali dikit. 3 kita isilah penampung air sudah ada buat mandi. Oi, anjing gua nggak makan dong. Sudah punya anjing tapi anjingnya tidak ada empannya, nggak ada makanannya. Jadi kita harus membenahi rumah-rumah. Tapi kayaknya nggak ada dong. Anjing survivor lagi mainnya. Kenapa nggak ditembokin? Iya dong, tadi jebol. Ini kan ditabrak sama ini, tabrak sama zombie. Saya lupa membuatnya. Ayo, saya akan kasih tembok di sini. 1 pintu lagi, terus tembok, pintu, tembok, jendela, tembok, jendela, pintu. Oke, sudah rapat kembali rumah. Menanam padi di ladang. Sana gua kemana ya? Perasaan punya sana. Salah. Kok gak ada celana sih ya? Perasaan punya lah. Simpen dah. Oh iya, mengisi air. Suwe. Perlengkapannya sudah ada. Punya pistol padahal lo, bro. Sepatu kali pakai. Terus ada jamur, ada jempol. Taruh dulu. Rumput mana rumput? Sini kok. Oke. Nice. Kita akan coba keluar mencari. Mau indah. Usah kali ya bentar. Nggak mau cari perlengkapan dulu. Akan ada apa di luar sana? Apakah ada yang bisa di looting mania? Last day on earth. Ada event pisan, pas banget. Jauh lagi. Ada event clearing. Lewatin situ ya. Sekarang jauh dong. Kayaknya kita harus ke sana. Ini nomor siapa nih? Bisa banget tuh. 2 bintangnya dong. Jangan dulu.
Kita ke mana dulu nih? Layer 27. Ini watchtower. Ini buat ngebuka polis. Oh, ini berangkat sini gimana? Nggak ada ini bunker Charlie. Bentar. Gue tuh mau nyari apa ya? Wah, clearing deh, apa deh? Ada apa di clearing? Semoga ada sesuatu yang terbaik di clearing. Wow, sampai enter. Colong. Bentar, yang ada dia kalau ada orangnya ditembakin tuh. Kalau dia lebih bagus. Aduh, mencari peralatan dulu. Kau mau cari yang namanya peralatan canggih. Ikan zombie. Udah dapet toxic splitter aja, walah kurang ajar. Baru nyampe. Aduh. Lumayan. Dapat beri. Lumayan. Astaga, isinya toxic splitter semua. Kagak ada apa-apanya lagi pas kita bete. Kita harus buat jaga-jaga. Ada ngejar gue. Toxic splitter kurang ajar. Nah, ini ada nih. Good afternoon. Good idea. Dapat. Apa nih? Ini jamur kayak. Mushroom boy. Kita dapat mushroom. Banyak banget zombinya, ampun. Sini. Astaga, gede banget. Sakit banget yang itu, sumpah. Apaan? Lo punya senjata emang? Floater, sumpah. Lo punya tembakan? Mati dong saya. Lo punya tembakan emang? Nggak punya, nggak megang. Kabur, ketat banget megang. Dia larinya lambat. Dia bisa ngegeri. Aduh, mati deh gue. Sumpah. Aduh, barisan serigala lagi. Wah, meninggal gue nih. Meninggal gua keluar. Sumpah, wah clearing nggak sembarangan sekarang. Dulu pasan event biasa loh wah clearing, tapi sekarang ngapa jadi serem amat. Kagak dah, situ lagi. Udah bawa senjata kali. Ini. Jadi ngabisin banyak lagi gua energi, bete. Habis banyak energi gua. Cuma gara-gara gua clearing kurang asem. Gua kira clearing musuhnya nggak segitu serem. Sekarang ternyata dibikin serem. Ngehe. Terlaluan. Sudahlah, lanjutkan. Tapi nggak punya darah dong. Lampir nggak ada darah sih.
Ada destroy convoy, take a drink. Ada apa nih jajanan ya? Take X. Oh, reward. Dapat reward dong, aneh boy. Terbaik, share baik lah. Kok nggak usah diambil hadiahnya doang. Hadiahnya di mana dong? Nggak ada loh. Wah, penipuan nih. Sembaringin boleh tipu. Pelan kali. Hihihi. Ada zombie. Waduh, splitter lagi aja. Splitter mulu sih isinya. Kagak ada yang mendingan gitu. Sakit. Splitter tuh sakit. Darah gue penuh lagi. Naik level. Kagak mah. Assalamualaikum. Ini ada yang jaga nih pastinya. Roaming zombie paling lama. Level 1. Sudah lama saya tidak bertemu roaming zombie, kangen. Fast vital. Zombie tidak ada apanya. Level up, kita pilih dulu. Careful, you make too less noise when break future. You can dog breeder, you can change to get a high ranking puppy. Lumberjack, nggak ada yang lain apa? Udah dog. I like dog. Go to blueprint. Dulu dapat apa? Ada dah. Oh, ini. Gue dapat ternyata. Bisa bikin radio. Radio. Ada roaming zombie. Pelan. Buka tas. Kita buka tas, ada apa? Ini tas orang pulang kampung kayaknya. Sedikit aja. Salah. Di use aja langsungnya. Ini bisa nih dibuka. Apa kek? Hadiah darah kek? Apa kek? Gue butuh darah, gue nggak bawa darah nih. Ayo dong. Oke. Dapat bir. Ada pakai kencing di pohon. Sensor. Ya kalau sensor ngapain ada aktivitas kencing, goblok. Aneh banget. Ya shower lagi, nggak suruh mandi lagi. Gua udah kejar zombie nih. Kemana sini. Atu. Terus lagi ancur lagi nih gua. Sini satu. Udah apa? Gua bukain dulu. Ada apa di mobil hancur ini? Bir lagi aja. Masa mobil tentara isinya bir mulu? Waduh. Waktu mau floater lagi. Bete. Yang lompat-lompat ya, bangsat. Bete. Iya, enggak yang babon. Babon gede banget. Gede banget lagi orang ini. Cuma tidak tahu diet. Masalahnya sakit banget ini ya. Kalau gue jompak ini bisa kalah. Coba lawan lu kalau pelan-pelan ya. Darahnya 220 darahnya.
Oh, setengah darah gua, buset dah. Ngeri banget, sumpah. Buset dah. Bener-bener babon. Ampun dah. Pas bicar. Mati gua lama-lama ini bicaranya. Lu nggak pakai cheat emang? Lu mati lu. Cheat hanya untuk orang-orang lemah. Gokil. Ya bangsa sambil nge-live lagi anjing. Aduh. Pantesan Oh, lu ngomong iya, pindah. mulu. Pindah dong. Sambil nge-live ternyata. Astagfirullahaladzim. Oh, gua nggak bisa. Meninggal gua. Ini abangnya floater-blotter. Aduh, damage-nya masuk lagi. Aduh, kabur gua nggak bisa. Ah, mati dong ini mah. Bete dah. Sia-sia aku takkan bisa. Sudahlah. Kembali dulu ke rumah, tidak punya apa-apa. Agak mau event motor-motor, enggak jelas. Pulang ke rumah 30. Yalah.